Boba ke dili dati man. Upai hakon ni payak kai sungka kai te kok te nai ta ba arora sa ai khok te ta bro sa song lok thang khai ba dak ti do bu mana do thang khai ba na sing ma to eta gon ta kai sa bisi ro ate Eno nong paran mung tama para. belfa Pelpa. Nona bo Itong mani no ngai Malaya banyak Malaya tong tatui Kai tini obo hake ti pramota hapang khai puru ni simi khai puru ni pore tini obo hake je chobana phaimani bom ha norok ni yang kami o tui ni obo hai jengjal busuk sal romoi rok Parting by Thade